flores que me regaló José hoy por ser sábado. Tan bonitas, ¿verdad? Miren. Oh, están bien bonitas. No, me gusta cómo abren las grandotas esas. Abren bien bonitas. Estas abren bien bonitas. Buenos días, amigas. ¿Cómo están en el día de hoy? Vamos ya de regreso a la casa. Porque venimos a comprar un poquito de mandado aquí a Vallarta, porque aquí está el queso que le gusta a José, pero ya fue muy rápido y luego había demasiada gente, no me iba a bloguear ahí, pero ya he blogueado muchas veces y sí, nomás les quería enseñar las flores tan bonitas. Miren, ¡ay, qué bonitas flores! Me voy a tomar una foto así. Y yo del otro lado, sí. Sí. Bueno, ya nos vamos a la casa. Miren, José, que se compró un cóctel de camarón. No, y con esa, mira. Y compré otra cosita para a ratito les enseño. En Instagram, vamos a subir la foto en Instagram, así que vayan y miren la foto en Instagram. Ok, ya las puse en el frasquito, miren. ¿Cómo se ven? Los voy a poner acá de este lado. Los niños están viendo la película Adventures, algo así. Mommy, that's cute! You got a new one? Mommy, that's cute! Mommy, that's... Ya llegamos del mall, que fuimos al mall hace ratito y regresamos a la casa. Y ya saben, amigas, que siempre me toca limpiar tarde, mañana o noche, no importa qué hora esté limpiando la casa, no importa a qué hora, pero yo trato de limpiar la casa todos los días, aunque sea una vez completamente toda. Y hoy nos tocó limpiar atrás de los sofaces y José estaba trapeando acá atrás. Ahí tiene el trapeador, nomás que salió para afuera porque fue a hacer algún mandadito. Y es lo que he hecho, como siempre la silla la subo para arriba cuando trapeo. Y acá todo esto, los juguetes de los niños que estuvieron jugando hoy apenas. Acá ya limpié también, acá de este lado. Les digo que nomás voy a estar haciendo de pura limpieza. Aquí está ya los trastes, el countertop y todo eso. Y sí, entonces ya, lo que vamos a hacer ahorita, nada más van a mirar ustedes trapear, yo creo, esta parte. Yo voy a trapear allá, vamos a limpiar aquí, tratar de limpiar lo más que se pueda, porque sí, no lo necesita ahorita. Primero lo que hago, siempre mojo todo. Así. Oiga. Te vas a caer. Siempre mojo todo primero. El trapeador mojadito primero para que remoje. Yo también le hago así, ¿eh? Tú eres el que me enseñaste. Sí, bebé. Y ahí lo enjuagan de nuevo. Va a ser en secciones primero. A mí me gustan secciones por los niños. Uno que es papá con 6 hijos. Sí. Lo seca y sí le damos recio. Como para que si hay algo pegado se quita.
Ya limpió José atrás de la cama, miren. Está brilla. Estuvo trapeando. Y vamos a acomodar la cama. ¿No la vamos a poner del otro lado? Como quieras. ¿Quieres cambiarlo? ¿O así? Okay. Vamos en la sección de los zapatos, ¿verdad, Vale? Vamos a ver unos zapatos aquí para Valeria. Vamos a hacer una fogata en la casa. Compramos galletas, bombones, chocolates, las plogas para que huela bonita ahí en la casa. Compré 3. Voy a comprar los goldfishes para JJ porque necesito que llevar, y calcetines para Valeria. Mommy loves fire. That's ¿Qué vamos a hacer aquí? chocolate. Chocolate. Open it. Ahorita se los hacemos. Hold on, opened it. wait. Fire. Wait. Oh, good one. Hold on. How cool. Yeah. I'm giving my body. Aquí estamos acá afuera. Pusieron la tent acá afuera, miren. Van a jugar. You like that? No. Gummy. So she's cute. Can I open the marshmallow? No yet. Ya. Están aquí, miren. Jay. Ok, ¿sí saben cómo hacerlos? ¿Sí saben? Oh, this is just like me. Y pusieron sillas también, miren. Is that me? So I'm thinking, because it's like just. Okay. Esto se llama s'mores. No sé si los hacen. Estamos listos. Vale, get the fire. Tenemos ya los Malo. bombones. Miren qué grande está el bombón. Stop. Está súper grande. Okay. Look. Las galletas y el chocolate. So, lo primero que vamos a hacer es, vamos a agarrar un palito y lo vamos a meter aquí. Así se hacen los Look at s'mores. this. Oh, mama. Look at this. Ahora I'm gonna put in a fire. vamos a ir acá con cuidadito. Yeah, I think it is too. Mira. It's fire. Okay, who wants me to do it? Ahora Mommy, pone bite aquí. it. Mine's looking bigger, alright. Mommy, might eat it. Can I eat it, Mom? Yes, sir. You ready to go? Oh. Okay, ¿dónde está el gritorio? Con un chocolate. Y Oh, lo otro. I didn't mind. Too big. I didn't mind. Así se come. Pero tiene que estar más reditido el No, can we bombón. put? Y luego se come así. You guys are not Go away! Go away! Go away! Hello. Somebody's marshmallow is getting. No, pero hay que matarlos de esos. El carbón que estaba antes. My stick. Los tuvimos que cortar porque miren, estaban súper enormes. Y no podíamos hacer nada, nos embarramos toditas, así que los cortamos. Y si los van a hacer así de grande, tráiganse en toallitas de bebé. Es lo que ayuda porque tiene agüita ya. Mama, can baby bite it? Ya está lista para dormir, Andreita, miren. ¿Ya se va a dormir? ¿Ya? La princesa.
Ya cayó, ya cayó. Knock, knock. Ah, there you go. There you go. Nosotros estamos acá. José todavía corta y corta los bombones. Fíjense que están súper dulces. Los niños ya ni quisieron. Están Ya se despertó. nomás. Night, night, Mom. ¡Oh, ya se despertó! ¡Oh, un besito! Good night. Good night, Dad. Wow. Good night, Daddy. I made another one. ¿Te lo comiste? Ya tienes sueño, ya tienes sueño. ¿Tienes sueño? No. No. Los ojos bien rojos, pero no tienes sueño, dice. Wait, my eyes are red? Yeah, it's alright. Good night. Good night. Good night. Good night. A dormir. Y tenemos un montón de toallitas por eso, porque está todo bien sucio, miren. Aquí las tengo. Me voy a poner acá mientras. Ahorita no es la navaja, Ahorita enseñé esto, pero no es la navaja. Look at me s'mores. Let me clean it. I made my s'mores. Look on the TV. Can I eat chocolate? I just want one. Look. Yeah. This one's perfect. Looks good. Can I eat this chocolate? Sí, poquito. Nomás poquito. Coman poquito porque ya es hora de dormir casi. Shit, se lo cayó.